Después de 3 días de discutir con el asunto del rajadura, que posible causa el bien grave destrozo taliba el quarrying na monte del Salum San Roque, del fin del semana. Enseguida se conduce el personal del OCNR y conduce on-site inspection el personal también del GDRRMO con el mismo lugar. Base na mga retrato desde el mga ahensya, bien notable el largo rajadura como un fault line. Explanación de Engineer Alan Labayog del FIVOX 9. Elea habla que talama sila con este como un scarp, un natural incidente, que ta queda blando el fundación del tierra, que ta sucede na mga alto lugar lang. El recommendation na yato no si mira kita ko na kalya dali el report el si Dream o. Poco alarma ko kita kasi grande el rajadura. Then poco grande también el volume ta tamira kita. Then chenito abajo mga caserias community. Necesita man take kaltalama kita. Si pwede magani man relocate na ta mga vivientes for the meantime. Para con ele, hindi debe asa dinuay nada con el incidente, siendo na report yari civile, talkansayan na mas o menos 150 linear meter, que el altor, talina 4-story building, el entero monte kita separta ng mismo grande monte, que posible ay kay i-afecta con el mga residentes. Si mira kita el data del MGB, SM area li talaga si identify si prone gatli na landslide. So hindi na si ele, hindi na kita espanta ko na but el ta espanta kita li porque el mga vivientes sila pa ta takre. Uno del mga takaw sa peligro ng mga residentes amo el mal epekto del ulan y temblor na lugar. Siendo tiene asigun 20 mga kasa el tali afektado na mismo lugar si en tal kaso. Poco delikado ya kasi grande sa ele na rajadura and at the same time si abla lang to trigger mechanism ko nesi pwede li asik kay ko nesi dos gayon. So mean to say alto poco si risk. Why? Kasi pwede li kay si tanto ara pirmi ulan ese slightly pwede si kay pabaho uno se. El segundo también si tiene poco temblor plus ulan pa baka man trigger tamin landslide. Su aviso para no hace de no hay nada al dila apelo por causa peligroso y asten na mga residentes.